Bore da i chi a chroeso cynnes iawn i'r myfyrdod hwn. Yn aml iawn, ar ddechrau cwrdd, byddwn ni yn awgrymu yn bod ni yn ymdawelu ac yn paratoi yn ysmwythder yr ysbryd go gyfer yr addoliad o'n blaenau ni. Wel, fi'n siŵr fyddech chi'n cyfaddau bod y darlleniadau sydd dan ni ar ddechrau y myfyrdod heddi yn gwneud ymdawelu yn anodd. Grindwch ar y geiriau yma o Salm 99. Yr arglwydd sydd yn teyrnasu, cryned y bobloedd, eistedd y mai rhwng y ceriwbiaid, ymgynhyrfed y ddeiar. Mawr yw yr arglwydd yn Seion, a dyrchafedig yw e fe goriwch yr holl bobloedd. Molianant dy enw mawr ac ofnadwy, canis sanctaidd yw. Anerth y brenin a hoffa farn, tua sicrhau uniondeb. Barn a chyfiawnder a wneu di yn Jacob. Dyrchefwch yr arglwydd ein Duw, ac ymgrymwch o flaen i ystol dra def, canis sanctaidd yw. Moses ac Aaron ymlith i offeiriau ef, a Samuel ymysg y rai a alwant ar ei enw. Galwasant ar yr arglwydd, ac efe a'i gwrandawodd hwynt. Llefarodd wrthynt yn y golofn gwmwl, cadwasant i dystiolaethau a'r ddeddf arroddodd efe i fynt. Gwrandewaist arnynt o arglwydd ein Duw. Duw oeddet yn ei harbed, ie, pan ddielit am ei dychmygion. Dyrchefwch yr arglwydd ein Duw, ac ymgrymwch ar ei fynydd sanctaidd, canis sanctaidd yw yr arglwydd ein Duw. A phrofiad o sŵn mawr sydd yn ei ofni fe yn ddirfawr sydd gan Eseia yn y darlleniad yma o Eseia pennod 6. Yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Eseia, gwelais yr arglwydd. Yr oedd yn eistedd ar orsedd uchel ddyrchafedig, a godrau wisg yn llenwi'r deml. Uwchlaw yr oedd seraffiaid i weini arno, pob un a 6 aden, 2 i guddio'r wyneb, 2 i guddio'r trad, a 2 i ehedeg. Yr oedd yn aill yn datgan wrth y llall, sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluoedd, y mae'r holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Ac fel yr oeddent yn galw, yr oedd sylfaenir riniogau'n ysgwyd a llanwyd y tŷ gan fwg. Yna dywedais, gwai fi, y mae wedi darfod amdanaf, dyn a'i wefusau'n aflan y dwyf, ac ymysg pobl a'i gwefusau'n aflan yr wyf yn byw. Ac eto, yr wyf am llyged fy hun wedi edrych ar y brenin, arglwydd y lluoedd. Ond ehedodd un o'r seraffiaid ataf, a dwyn yn ei law farworyn a gymerodd mewn gefel oddi ar yr allor, ac fe'i roes i gyffwrdd am genau a dweud, wele, y mae hwn wedi cyffwrdd ath enne, symudwyd dy ddrygioni a maddeuwyd dy bechod. Yna clywais yr arglwydd yn dweud, pwy a anfonaf, pwy a drosom ni? Atebais innau, dyma fi, anfon fi. A mae'r ail ddarlleniad wedyn yn dod o'r llythyr at y Rhufeiniaid a phennod 8, a rwy'n dechrau i ddarllen y tro hwn yn adnod 12. Am hynny gyfeillion,
Yr ydym dan rwymedigeth, ond nid i'r cnawd i fyw ar wastad y cnawd. Oherwydd, os ar wastad y cnawd yr ydych yn byw, yr ydych yn sicr o farw. Ond os ydych trwy'r ysbryd yn rhoi arferion drwg y corff i farwolaeth, byw byddwch. Yma pawb sy'n cael ei harwen gan ysbryd Duw yn blant Duw. Oherwydd, nid ysbryd caethiwed sydd unwaith eto'n peri ofn yr ydych wedi ei dderbyn, ond ysbryd mabwysiad, yr ydym trwyddo yn llefain, Aba, Dad. Y mae'r ysbryd ei hun yn cyd-ystiolaethu a'n hysbryd ni, ein bod yn blant i Dduw, ac os plant, etifeddion hefyd. Etifeddion Duw a chyd etifeddion a Christ. Os yn wir yr ydym yn cyfrannogi o'i ddioddefaint ef, mwyn cyfrannogi o'i ogoniant hefyd. Rwy'n awgrymu ar ddechrau ein gweddïau ni yn bod ni yn myfyrio dros eiriau un o'r hen cyfesion ffydd sy'n ymddangos yn llyfr gwasanaeth Undeb yr Annibynwyr Cymraeg, sef Credwr Apostolion. Nid am yn bod ninnau fel annibynwyr yn cydadrodd geiriau y gredo hon yn wythnosol yn cwrdd na chwaith unrhyw gyffes ffydd arall, ond am yn bod ni yn credu bod gwerth myfyrio yn y syniadau hyn ynglyn â natur y diwdod a'n perthyn ninnau i Dduw yn Iesu Grist. Gadewch i ni fyfyrio yn weddigar dros y geiriau hyn. Credaf yn niw, y tad hollalluog, creawdwr nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist, i unig fab ein harglwydd, a gaid trwy nerth yr ysbryd glân, a aned o fair forwyn, dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd, disgynnodd at y meirw. Atgyfododd y trydydd dydd, esgynnodd i'r nefoedd ac ymai'n eistedd ar ddeheulawr tad. Daw eto i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân Gatholig, cymundeb y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Gadewn ni droi ymhellach at Dduw mewn gweddiwn. O llalluog a thragwyddol Dduw, yr wyt wedi dyddatguddio dy hun yn y dad mab ac ysbryd glân, ac yr wyt yn byw ac yn teyrnasu yn undod perffaith cariad. Cadw ni'n ddiysgog yn y ffydd hon, fel yr adweinwn di yn dy holl ffyrdd, a llawenhau am byth yn dy ogoniant tragwyddol, sy'n dri pherson mewn un Duw, yn awr ac yn oes oesoedd. A diolch i ti o Dduw bod ni'n gallu dod ynghyd, gan ie ryfeddu ar dy fawredd di, a heb ofni cael yn difa pan rydyn ni'n dod i mewn i dy bresenoldeb. Oherwydd gweithaf ein pechadurusrwydd ni, y mae Iesu Grist wedi bod yn iawn drosom ni. A'n bod ni bellach fel mae'r ysbryd yn tystio ynom, yn medru galw allan ata ti, fel tad, fel Aba,
dadu nefol. Helpa ni o Dduw i fyw yn ôl y weledigaeth hon, i ddeall nad oes yna unrhyw euogrwydd bellach, nad wyt ti wedi ei iachau a'i arbed ynom ni yn Iesu Grist. Cyflwyno ni ti heddi anghenion yn byd ni unwaith eto. Rydyn ni'n gwybod am yr holl bryderon sydd yn cael ei rannu gan bobl y byd. Y sefyllfaoedd na sy'n hysbys i ni, a ni'n gwybod hefyd am wirionedd am sefyllfaoedd nad un nhw'n hysbys i ni, ond sydd serch hynny yn pwyso ar fywydau pobl. Bydd di yno yn rhyddhau, yn arbed, yn sicrhau fod dy deyrnas di yn dod yn reality ar yn deiar ni, fel y gymau yn y nef. Lliw hefyd yn weddiau preifat personol ni. Lliw ni wrth i ni agor yn calonnau ger dyfron di, wrth i ni godi yn cry tuag atat, amdanod ni yn hunain ac am yn ffrindiau hefyd. Bydd gyda rai sydd yn dost, rai sydd yn galaru, a rai hefyd sy'n teimlo bod bywyd yn dywyll iawn iddyn nhw. Gwrando ni, a mynd i ofyn y pethau yma yn enw Iesu Grist yn gwaredwr. Yr hwn yn dysgodd ni i weddio drwy ddweud, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Roi ni heddiw ein barabenyddiol a maddau i ni yn dyledion, fel y maddeiwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni hi brofedigaeth eith yr gwared ni rhag drwg, gan ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fe wnaethon ni ddyfrio uwchben geiriau credo'r apostolion sy'n gyffes ffydd hynafol wedi i roi at ei gilydd fel gyffes ffurfiol rhyw bryd tua dechrau'r bedwerydd ganrif, ond sydd yn deillio o hen gyffesion ffydd mewn gwahanol fersiynau oedd yn cael ei arddel gan yr eglwys fore, gan amla fel cyffes bedydd, y gyffes y bydde rhywun yn ei hadrodd cyn iddi hi neu ef fynd drwy ddyfroedd bedydd. Mi gas y gyffes hon, cyffes yr apostolion, i ffurfioli gan gyngor eglwysig cynnar mwyn ceisio dwyn ynghyd un ddealltwriaeth gyffredin o natur Duw a bodolaeth yr eglwys oddi fewn i gynllun Duw. Ac ychydig ddegawdau yn ddiweddarach mi luniwyd cyffes ffydd arall, sef credo Niceia Caergystennin, sydd hefyd yn un sydd yn cael ei ddefnyddio gan eglwysi ar draws y byd heddi. Eto mwyn ceisio setlo rai o'r dadlau oedd yn mynd ar led yng nghanol yr eglwys a dod â ffurfioldeb, dod â threfen i gyredo a chyffes ffydd yr eglwysi. Wrth gwrs, renynau fel annibynwyr ddim yn adrodd cyffes ffydd o sil i sil, fel mae rai o'n chwiorydd anbrodyr ni yng Nghymru a draws y byd yn ei gwneud. Ond serch hynny, rydyn ni yn credu bod angen dal yn calonnau rai o'r gwirioneddau mawrion hyn, hyd yn oed os mae ond datgan fod Iesu Grist yn arglwydd yn bywyd ni. Hyd yn oed os y ni ond yn datgan bod Duw yn gariad a'n bod ni'n medru i ddilyn ef yn ddiogel. Mae darllediadau ni o'r ysgrythurau heddi
o Salm 99, o Eseia pennod 6, ac o Rhufeiniaid pennod 8, yn rhoi darluniau gwahanol o yr hyn ydyw Duw. Ac a dweud y gwir, rydyn ninnau fel Cristnogion yn dal y tensiwn yma o'r darluniau gwahanol yma o natur y diwdod. Y Duw mawr a dyrchafedig y mae'r salmydd yn canu amdano, lle mae'r bobloedd i gyd yn crynu yn ei bresenoldeb ef, bod angen ymgrymu ar ei fynydd sanctaidd ef, canis sanctaidd yw yr arglwydd ein Duw. A mae Eseia hyd yn oed yn ofni gyment pan mae fe yno yn y deml a'r uniogau'r deml yn siglo ar lle cyfan wedi llenwi gan mwg, a'r arglwydd ei hun yn eistedd ar orsedd dyrchafedig, a'r holl lun nefol o'i amgylch yn canu allan i sancteiddrwydd ef i'r fath raddau bod Eseia pan yn sylweddoli i bechadau'r isrwydd ef yn wyneb ar diwdod mawr a dechrefedig hyn, i fod e'n timlo, i fod e ar fin marw. Neu'r darlun yna, fe ddwedes i, sydd gan Paul yn ei epistol at y Rhufeiniaid, lle mae e'n gwybod bod yr ysbryd oddi fewn iddo fe yn peri iddo fe alw allan o ddyfnder i fod Abba, Daddy, Dad, ar ei dad nefol, bod ysbryd mabwysiad wedi ei lenwi ef gan wybod ei sicrwydd, nad oes angen pryderu i fod yn ymresenoldeb i dad nefol yntau a'n tad nefol ninnau, am ei fod wedi dangos ei gariad i ni, i'r fath raddau yn Iesu Grist, yn bod ni'n gwybod bellach yn bod ni'n saff. Ond fel mae Eseia yn gwybod, mae sancteiddrwydd Duw yn peri yn ninnau i fod yn wylaidd lwyr yn ei bresenoldeb hef. Ie, yn ei ddathlu ef a'r twrw mwyaf y medrwn ni i wneud, ond sylweddoli hefyd, ta fe sydd wedi cyflawni'r cyfan ynom ni. Ta fe sydd wedi galw ni i'w bresenoldeb ei hun. Ta fe sydd wedi gosod yr ysbryd mabwysiad ynom ni, wedi peri yr iawn yna ar galfari ar ein cyfer ni, ar ein ni'n rhoi diolch yn bod ni o hyd heddi yn medru parhau yn nerth yr ysbryd hwnnw i ddathlu Iesu gyda ni. Felly, ar ddiwedd yn Myfyrdod, yr unig modd y medrwn ninnau i ffarwelio a'n gilydd yw drwy ddefnyddio geiriau y fendith apostolaidd, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fyddo gyda chwi oll. Amen.